Hello guys, nolu ésadune, gésadune, silo nolu kaladung Pranam Noron All Mix Video Official YouTube channel so. Silo ngo sédo roast video upor roasting kapé gíyé, You are roaster émnam pokotian mokkelné sé kosém. Odokké sé video sém kapila ngo roast video upor roasting dun émyé mílo kapilan amiké kokoné luposunam offline lok call record viral la duné dém siro bí social media sé dém dégla viral mola sé ngo roast video upor roaster dung. Odokké ngok lunam agom sé ngok monam video sém nolu kanggap dune, tatgap dune, ménggap dune ngo kinmang. Ngok ménggodé sé ngok monam video sém ngok lunam agom sém kanggap tosin, tatgap tosin, ménggap tosin. Odokké sé video sém starting o marapé nolu kolopé ngo eta request kané régam lopé. Sé eko sé channel sopé notun pé gado je subscribe pénam odokké bell icon dém nulík pénam sé eko si mit panyoka. Ngok video monam sé kalík sudang mílo ngok agom lunam sé tatlík sudang mílo like pénam comment pénam ajjo ko si nolu mit panyoka. Odokké ngom méborang mílo ngom support dang mílo sé video sém nolu ajon aro nopé share ém ibilangka. Rakesh Bora, no ngom kumrík sutom aidone. Ai bímsin nok channel lo ajjoko kumrík surík sunam kosin imotopéna. Okko, tani bímai kala ngok channel so bím kumrík tarík sunam ager atungém bikanma. Kapila ngo biyén ako. Édémpé mépadone, aida aimang bísin nogíng kampé eta roaster malang. Kumrík sumpo topéna. Ai, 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 édé kídík lubat pénam kama, bímsin ngok channel so bím kumrík tarík sunam agerém germoyé. Sa, sa, balu kuto buro no kapé kumrík tarík sunam dém kapé no so gerdun. चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। Hello guys, welcome to my YouTube channel. You are roaster. Okko nolu kolopé ngo sir kumbo kumlo kumpasun so ngo siro mane nolu kolopé mane ainé video na aiman video so édém mane kanam lagang nolu kolopé mane ané dung kolo. Kapai kapai man kumrík tarík sunam ager atusém gerpak tonam pidan. Oi Pranab bro, so gukita ko sé namja ko no luir bipota ukai. Rakesh Bora, baja ko bím lujok lurogom ludobone, ba ame ango malang, notuno malang, ame ajjoko siyum siro luir pair sudungo nena, édé mane kiti ko no karakari doriyobo péna. Acha. Kolo ané abu dungkolo mane ommang kayoka, omma dungkolo mane ané abu kayoka, guys, odokké, mane ajjoko sé video sém mane ajjoko atero dungge kapnam video ko so édé mane ajjoko video mane tatlík polai. अरे कहना क्या चाहते हो? Bro, agom lunam hur dé tatpo daga, émpigélam nok agom lunam dé dari koma proshno puto okko sin kama, émpigélam agom dé médémpé tatgudak gomna métaga ebo, émpigél tani dé okai, golen golen pénampé agom luda kapikan sabano tayegel gímangane, tayegel gímamlo no leting kamamlo ngo leting ém lengkan biya olo gíla elangka dé. Bele bro leting dé, bolo gíla no tayedém epotak. साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे? Bandor sélang bandori sok video sém mane o darung pé idung guys ngo mérang mane sé kokona sém mane appíng sogap ké mane tembula tembula mane public dulai mane sé kokona sém mane so ngo dé mérang mane so. Ai bura, no je agom dém édémo pé dari koma proshno puto kamapé je agom dém lupak to, ai nokka agom lunam dé dari koma proshno puto gomnam okko sinei kamabon. Émpigéla no je ame bandori bandori émdung, ultala no malang bandor dupé, singam duta tinta ko berbo dupé. No dé amiké call record la offline do viral la duné video dém. Kapilan online no YouTube channel lo dém nikila no viral mol dung. Ultala nompak ame raije sogapla public dulai ami paka burra. Hémpin kokona mane mépalai ma sembul mane tayar ma isuna mane leduk ommang sin mane ajo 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 ommang sin mane aimapé ipake guys. Guys, odokké ago dolo pésin ajokot mane kalík pola aro okko kom na namsun agom lul métasi so édém ajoko appíng tatlík pola guys. Thet, bonori semu, thet, bonori semu, thet, bonori semu. Thet, bandor, thet, bandor, thet, bandor. Ngo guys, semu bina ngo aimang aimang obdom mane bila bila mane bibohar agom sém lulu dang mane sé bonorin kono sé mane okkom ludan tatbedan nolu tu age tatso dibo ngo jodi misak ludom nolu aro ajoko tatlík poto video aro lunam kuru sém mane. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Bandor, édémé pé melo ngosin no aimang aimang agom lunu dakbon. Édé nok private né viral la duné call video record dém no soro online do malígela social media do malígela no viral mogela no batta batta agom manna duje. Édém pi mapalangka silo ko édém pin video ngam lekoda upload mapalangka private video ngam ayo silo ko no luir dung private video viral la dunam. Sodo édémpé social media do viral lopé upload mapé. Nolu tu tattoi bopa mane sé kono sok mane kono sok mane dolu do okolo je mane bínyi okolo kono sok okolo koji ko sé okolo koji bínyi mane ompunu doidem guys tatlík poto nolu ajoko. Yes, mokkelné bro, ko kono do call record luposuna hin tattobong dolung okolo okolo mane édém hin kintobong odokké no agom luna hin ngo tattobong. Émda gomsin dom ayo pé luir dung, édémpé private pé viral la duné call record video dém, no sodo on social media malígelam viral monam dépa nokké ek number burbok na ager kinda bon, silo kono, oi no ho baru, roast nidam lo roast topé, roast lígelam no private pé no sin viral motopén. No dako private né dun call record dém no viral, roast gelam je, no social media do démlík duje. Émpin aimané call record video kuru dém roast nam dé aidak. Émpigelam private pé dun call record dém roast gelam no social media do malík nam dé pak aima. Kindak bon. Na iyopé dém roast nidak mílo, roast tok, roast yoka mang, roast gelam no édém private pé viral mola. Ere no roast nam video dém no YouTube kolo démlíkla viral momapé. 15 nokkém minute édémpé idaggé émnangé no sé video sé mane sé oka sé phone record sém no record dangké no sé viral mopé lagimada Bonori no banduri kela goru. Sé bandor sém lumíl lukano dakbong offline pé call record viral la duné video dém je bí sodo online so mélík pirta pirta pé raduné. Édé private pé duné call record video dém no social media do mélíknam dé pak ek nombor aimané ager kindagbon bíro. Oi no baru roaster édémpé aimaingan video kídídém, aimang aiman video kídídém no roast lídak mílo roast to, roast yo kamma. Émpigela édé video do okolok kan, okolok paton no, kapinolok paton. Social media lok paton na offline lok paton. Édé no supakké call record inam roast binam video dém no offline lok malang patupé. Édé no offline lok panam call record video dém no offline lo métai roast gela offline lo dém líktai. Jene no ngo udahoron sorupe ludung WhatsApp dé eta private or karone no bonowa hoise no WhatsApp dé ilíktapan, WhatsApp dé hame no dém líkbitapan. Kapi dodém no sé video record sém no YouTube do upload panam bikan. Odokké guys mane sé ngokké 8 minute 9 minute ko ikanam pidak émpila mane ngo no. Yes bro, no video do 9 minute ko ikasong, 15 minute ko ikasong, édém ngokké po kuch nahi farak padta. Nolu mane so aro 7 minute ko bulukké agom luposunam dungkang, édé 7 minute dém ngo next video nolum biko so, édém no next video do légang no toyala dulangka. Oi no baru roaster édém, aimang aiman video kídídém no roast lídak mílo roast to, roast yo kamma. Émpigela édé video do okolok kan, okolok paton no, kapinolok paton. Social media lok paton na offline lok paton. Édé no supakké call record inam roast binam video dém no offline lok malang patupé. Édé no offline lok panam call record video dém no offline lo métai roast gela offline lo dém líktai. Jene no ngo udahoron sorupe ludung WhatsApp dé eta private or karone no bonowa hoise no WhatsApp dé ilíktapan, WhatsApp dé hame no dém líkbitapan. Hobo bro, nok video dé haro roast panam dé 10 minute koi dungkasong, 15 minute koi dungkasong, édém no roast manggom aiye bopé, kapila amye mílo, édé call record video dé private pé solil duné, call record dé, émpi tokudém, édém no roast lídak mílo roast to, roast gela émpigela no to private pé duné call video record dém roast gelam no private lopak mélíkto, private lopak no amem bigota, private lopak no amem tanmoto. Édém no roast gelam lékoda no sodo social media kolo dém lík gelam no viral mopé ngoyobong. Odokké ngok sé video sém sékosin personal pé asiné attack mapéka. Ngo sé video sém entertainment légangé pak luman lusanna bonaitung. Édém mane nolu, bajako mane nolu, deri mapé, share bitoka guys, odokké séko séko ngok video notun pé kala jodi, please nolu ngok kummo kummo la kumpa so mane tinibar saribar kinma pé nolu kumdung mane ngok channel sém subscribe líktoka, ajon ajon pé share líktoka guys, odokké next video do lékoda mane toyala dulangka. Yes bro, no kummo kummo la kumpa lagimang, nok channel ém ngolu subscribe biyasin, odokké bell icon ém nolík biyasin, odokké nok video do kaporang ni kani dagdeng ngolu like biyasin, comment ém biyasin, odokké ajon aro nopé ngo share ém bibiye. Odokké séko séko UR Roaster ké channel ém kangkémada je ngo ké description bo link ém bibitak, bolo gíla nolu open na kala epé. Sé ngok roast upor roasting nam video sém sékai buji nasaké buji dupé, buji ma nasaké buji mapé, ngo kapila sé roaster upor roasting dung kuje. Sé video sém actually édé roaster né dé UR Roaster dé, aimané ko konelo lupoka munsunam record dém bí roasting napak, roaster ilapak ngosin bím roasting dungku kapéné émtomílo. Offline do call record video dém bí online do mélíkla. Ngo dé baru kon koné do luposunam call record dém ngo so ngok channel so mélíkmang, kapéné émtom bulu ko koné dé aimang aima pé agom lutang ngom pila. Bí ngo mélík gemang émna dé bulu luposunam agom kídídém ngo lapak ta, only UR Roaster ké agom lunam kídídém ngo reply la lutak. Odokké dé video do sompurno pé kanu do mílo ngo dé video do link dém sin ngo bolo description bo lík biye, édém nolu open na kalangka, odo nolu sompurno agom dém sompurno pé bujiyepé. Odokké silok video sém ngo séddolok mogela ngo end podubong. Odokké léduk video do ríksulangkupé, bye bye, tai tai, goodbye.